zo gushiramwo ivy'amoko vyatumye indyane z'amoko mu gihugu zihagarara. Uno munsi rero gufata iyo ngingo ukayikura ko bari gusubiza inyuma abarundi ubwa mbere ntaco yishe, kuko turavye cane nko mu nzego aho usanga iryo tegeko ritarimwo, usanga mu buzi bwa leta hiziziwe n'amoko amwe. Nico gituma mu gihugu cy'u Burundi dufise amakenga, mbega mu gihe aho hoho bo bikuramwo igihugu usanga kimeze gute. Twasha dusubira inyuma ugasanga twasubiye mu ndyane z'amoko, nka kera aho wasanga bavuga ngo abatutsi nibo bihariye igihugu. Wasanga ejo mu Burundi bariko baravuga bati igihugu cihariwe n'ubwoko bumwe araba ahutu canke abandi. Nico gituma twebwe umugambwe w'abadasigana ico dusaba, ibi vy'amakota ethnike mw'Ibwirizwa shingiro byarafashije ko abarundi banywana. Uno munsi turavye aho mu Gwisevere ukiri, tukaraba yuko abarundi ibikomere vyabo bitarakira, kubikuraho kwohava haduka izindi mpungenge n'ubwoba mu barundi, ugasanga dusubiye mu ndyane. Twebwe rero umugambwe w'abadasigana nta handi uhagaze, ivyo ataco vyishe, nta kamaro ko kubikuraho, nibigumeho, bizofasha abarundi, ahubwo n'ahandi mu zindi nzego bitavugwa uwo mutima w'uko abantu basangira ubutegetsi bijeyo. Nuko mu Burundi ico twemera neza mu bwoko bwose harimo abantu babishoboye. Ntituvuze ngo ndikobera bagushiraho ko kuri umugore canke uri umututsi canke uri umutu utabishoboye, mw'ubwo bwoko harimo abantu babishoboye, nibagende batoremwo abo babishoboye, ntibahave bitwaza ngo abantu ntibabishoboye. Turazi ko mu bwoko bwose bw'abarundi harimo abantu babishoboye, bafise ubwenge n'ubumenyi bwo gufasha kino gihugu.